Ekitabo ky'Omubuurizi eshuura ya kataano. Ku oriba nooza omu nju ya Ruhanga, ogume orinde ekigyere kyawe. Okwirira haihi kuhurira nikukira okutamba ebitambo by'abashema, ahabw'okuba bo tibamanya ku barikukora kubi. Otarirahuka aha rurimi, kandi otariikiriza omutima gwawe kurahukiiriza kurahira omu maisho ga Ruhanga. Ahabw'okuba Ruhanga ari omu iguru, naiwe ori ahansi, n'ahabw'ekyo ebigambo byawe bibe bikye. Ahabw'okuba ebirooto bireetwa emirabanamu mingi, kandi eiraka ry'omushema rimanyirwa aha bigambo bingi. Ku orirahira nooraganisa ahari Ruhanga, otarikyerererwa kukihikiiriza, ahabw'okuba tashemerererwa bashema. Ogume ohikiirize eki oraganiise. Okuraganisa otahikiirize nikikirwa okutaraganisa. Otariikiriza akanwa kaawe kukucumuza, kandi otarigamba omu maisho ga maraika oti, Kikaba kiri ekishobyo. Nooyendera ki ku Ruhanga agirira eiraka ryawe ekiniga, akacwekyereza emirimo y'emikono yaawe? Manya, ebirooto ku bikanya, n'ebigambo bitaine muhoho bikanya, kwonka iwe ogume otiine Ruhanga. Oku obutungi bushemereire kukoresibwa. Ku orireeba omu ishaza abooro nibahatwa, emanja zaabo niziitwa, kandi nibaakwa n'amaani ebibashemereire, otaritangaara, ahakuba orikukiza abakuru obukuru aryaba naabireeba, kandi hariho orikubakirira kimwe. Kwonka omweru gw'ensi guba ogwa boona, n'omugabe atunga ebi ahingiirwe. Okunda efeeza tahaaga feeza, kandi n'okunda obutungi tahaaga magoba, ekyo nakyo ni busha. Ebintu ku bikanya, n'ab'okubirya bakanya, mbwenu nyinabo aba ayeyongyeireho ki? Tokubireeba n'amaisho konka? Oturo tw'omukozi tumugwa gye, nobu arya bikye nari bingi, kwonka omwiguto gw'omutungi gumubuza oturo. Hariho ekibi ekirengyesereize eki naareebire ahansi y'eizooba, nibwo butungi obu omuntu ayebiikira, haza bukamureetera akabi. Obutungi bwe obwo bukamarwaho ebihikiirizi, kandi akizaara omwana, akabura eky'okumuha. Nk'oku yaarugire omu nda ya nyina ataine ki ajwaire, nikwo arigyenda ataine ki aihire omu kufa kubi kwe, eki yaakutwara omu ngaro ze. Kandi ekyo nakyo n'ekibi ekirengyesereize, Oku yaizire nikwo arigyenda. Mbwenu kimugasira ki okwitanira omuyaga, akamara ebiro bye byona ari omu mwirima, aine enaku nyingi n'endwara n'okwetomboita? Reeba, eki naareebire kiri kirungi aha muntu, kandi kihikire, n'okurya n'okunywa n'okushemerererwa okufa kubi kwe oku afa kubi ahansi y'eizooba ebiro bikye ebi Ruhanga amuhaire, ahabw'okuba ogwo nigwo mugabo gwe. N'omuntu weena ou Ruhanga ahaire eitungo, n'ebintu, n'obushoboorozi bw'okubishemerererwa omu kufa kubi kwe, ekyo nakyo n'ekiconco kya Ruhanga. Ahakuba taritongyeza munonga biro by'amagara ge, ahabw'okuba Ruhanga aryaguma naamuhuzya n'okushemererwa omu mutima gwe, naabimwebesa.